وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus sè ampon rabu bân ampon ghubâr, Raden Kiai Haji Thayyib, mènangka pangasuh Pondhuk Pesantren Al-Inarah Kemuning Sari Kidul. Sè molja sè bhâdhi rabu, Kiai Haji Tuhfatul Ghani Mufaddal. Sè bhâdhi rabu jhughân ajunan Kiai Haji Abdurrahman Salih. Sè beliau berdua sami-sami berasal dari kota Situbondo. Menurut informasi ampon bâdâ di pertengahan jalan. Korang parèksa jâ' kamma. Sè molja khadim otabâ pangasuh Musholla Ar-Rahmah, Al-Ustadz Ahmad Busiri Lutfi, beserta sadhâjâ keluarga, sè molja Ketua Panitia Penyelenggara Al-Ustadz Muhammad Hasan Abdul Aziz, sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè pejabat pemerintah sè laèn, alhamdulillah hadir Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haul Akbar di Musholla Ar-Rahmah. Sè malar moghâ sadhâjâ sè èyaholè'è èsapora sadhâjâ dhusana. Èpasalametta dhâri sèksa kobhur, èpasalametta dhâri fitnah kobhur. Kaulâ ajunan sè adu'aaghi malar moghâ èkabârissa husnul khatimah. Sadhâjâ ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Nèka Kiai Haji Malik Sanusi ampon nelpon kaulâ, la marè apidato neng è Jumerto. Jâ' kanto janjina 10. Congngo'. 9.30. 8.30 èngghi. Èngghi. Dhâddhi, bâdâ maghribba kanto 8.30. Nèko pas janji marè Isya, osa kol 12 malem, bâne. Singkat pamator, karena sè ngonjhâng kaadâ' sè ka'dissa' kan? Sè Jumerto kan èngghi, sè ngonjhâng kaadâ' sè Jumerto. Nèka ghi' bhuru ngonjhâng. Dhâddhi, ausul ka kassa'. Coma kanto. Pas cè' malemma. Dhâddhi, kaulâ tako' èdhukanè bân sè ngonjhâng pertama, karena penceramah pertama ampon toron. Sè ka'issa'. Ki Malik Sanusi nèka ampon nelpon. To the point. Bâ ta' iyâ, Bu. Apa, Bu? Jhâ' rèng bânnè salana ghulâ, ghulâ la ghellâ' sè dâteng. Yang ta' lem ongghâ ghulâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, samangkèn ka'dinto acara haul, èngghi. Acara haul dhâri sesepuh. Acara haul dhâri para guru. Sè ghellâ' ampon lastarè èmaos pasèra'an sè èfatèhaèn sareng Kè Thayyib Kemuning. Lerres ènggi. Kaulâ bân ajunan malem arè mangkèn ngaholen. Kaulâ ajunan malem arè mangkèn afatèhaèn. Kaulâ ajunan malem arè mangkèn nahlilin. Tapè jhâ' kobâtèr, ghu'-lagghu' padâ ètahlilin. Bhender? Wa inna insyaallah bikum lahiqun. Mon entar ka kobhurân, sampèyan ngoca', "Wa inna insyaallah bikum lahiqun." Kami, bila Allah berkehendak, akan segera menyusul kalian. Sanèka. Yâ, jhâreng sampèyan ta' tao ka artèna. Dhâddhi, makè maca ta' patè ngètèk. Jhâ' sakèng èpamadhurâ. Mon Allah kasokan, ghulâ sakejjhâ' aghi' nyosol sampèyan. Padâ ngètèk ghi. Ènggi kan? Padâ ngètèk. Cuma, mengapa pada malam hari ini kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngaholen? Sèttong, karena kaulâ bân ajunan mendapat kewajiban secara moral dari ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ècarèta'aghi neng dâlem Al-Qur'an. Bâdâ orèng-orèng, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." "Walladzina ja'u min ba'dihim," adapun orang-orang yang telah datang setelah mereka, mereka siapa? Muhajirin dan Ansor. Bâdâ kelompok sahabat Nabi ini, bâdâ kelompok nyamana Muhajirin. Sèra Muhajirin panèka? Muhajirin panèka adalah kelompok sè rabu dâri Mekkah dâ' ka Madinah. Bâdâ kelompok nyamana kelompok Ansor yang dalam Al-Qur'an disebut, "Walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim," sampai ayat seterusnya. Itu adalah kelompok Ansor. Sèra kelompok Ansor panèka? È nalèkana Nabi Muhammad ghi' ta' dâpa' ka Madinah, mereka sudah beriman kepada Nabi Muhammad. È nalèkana Nabi Muhammad ghi' ta' hijrah ka Madinah, tapi ternyata mereka-mereka, beliau-beliau sudah yakin akan adanya Allah bân Nabi Muhammad ka'dinto utusanna Allah. Bân agama Islam panèka agama sè palèng bhendher. "Innad dina indallahil Islam." Setelah mereka tidak ada, setelah mereka tidak ada, maka kemudian mereka itu selalu berdoa. Nèka lalampan bhâghus. Du'ana ka'dinto ponapa? "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu, rabbana innaka ra'ufur rahim." Dâremma du'ana, "Ya Allah, sapora'aghi dân kaulâ sadhâjâ." Amin. Mandhâr sapora'a. Sapora'aghi dân kaulâ sadhâjâ. Amin. Bân sapora'aghi tan-tarètan bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè ampon ngawwalin mangkat kaadâ'. Awwal ngadâ'ân imanna, awwal ngadâ'ân sèdhâna. Sapora'aghin. Amin. "Wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu." Jhâ' dhâddhiyâghi dâlem atè dân kaulâ sadhâjâ bâdâ rasa dendam èkaandi' dâ' ka orèng-orèng sè beriman. Jhâ' sampè' dhâddhi dendam. Lènon, ayat ka'dinto anyata'aghin satu, kewajiban orang yang masih hidup kepada orang yang meninggal dunia adalah satu, mendoakan. Satu. Yang kedua, kewajibannya adalah menutup semua kejelekan yang pernah dilakukan oleh orang yang sudah meninggal dunia. Tiga, bilamana ada pekerjaan baik ditiru dan dilanjutkan. Nèka tello' nèka. Sè partama, du'aaghin orèng-orèng sè sobung omor, ènggi. Mon orèng dhisa ka'dinto, dhisa napa? Dusun. Dusun Ambo. Dhisa Duko Mèncè'. Kèng terkenalan ampo. Ècapo' aèng ampo rowa. Ampo pas dâpa' man-dâ'emman. Wis. Orèng ampo panèka, kaulâ bân panjhennengngan sè orèng ampo panèka, Kèyaè rabu. Orèng ampo panèka, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sè hadir, malar moghâ èsapora dhusana. Kèng nèka nè, mon bâdâ orèng sobung omor, sampèyan mon ta' tao sè adu'aaghiyâ, sampèyan ngangghuy bahasa Madhu. Siap? Bahasa Madhu? Ta' osa arap-ngarap, roja. Allah, ta' osa dâ' iyâ, ro. Apa napa? Tako' ta' tao. Kaulâ bân sampèyan ini kan tidak semuanya mondok, kan? Betul? Kaulâ bân sampèyan tidak semuanya kan tahu bahasa Arab, betul? Pakai bahasa apa yang kita pahami. Èyatorè sampèyan, du'aaghi. Dâpa' kè, dâpa'. Bâdâ kè dalilla, bâdâ. Napa? "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'aahum." Tidak berkumpul satu kaum yang sama-sama Islamnya, sebagian berdoa, sebagian mator amin, maka pasti ètarèma du'ana. Kaulâ molaè ghellâ' mator dâri sapora dhusana, sampèyan ngoca'? La, la sapora la. Nang tenang. Sampèyan mangoca', "Si, tao dâri sèra, mè?" Hadis kok. Hadis ini kan ala syarti Muslim. Hadis ini menurut syarat Imam Muslim itu adalah hadis sahih. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan ta' parcajâ kan sara ghâllu. Dhâddhi mon bâdâ orèng mator sè ghus-bhâghus sampèyan ngoca' amin. Kaom rè bârâmpa, tello' bhâi la cokop. Nèka bânnè tello' aèbuwân sampè' ka budi, Pak. Mangkana sampèyan jhâ' asalaman kabbhi, rebbhu kok. Bânnè kèng ta' endâ' sasalam, bânnya' ghâllu. Rebbhu. Yâ, ghulâ asalaman ka santrè roma, nèng bârâmpa, la nyo'-nyo' kabbhi. Bâri' toju', jâgâ polè, jâgâ, toju' polè. Èngghi. Mangkana, sigal, anu bhâi, salaman atè, ro. Sè penting cekka' atè, ro. Sè penting salam kerrong, ro. Siap. Salam atè, ro, salam kerrong, ro. Mandhâr, mandhâr atarètan dhunnya akhèrat. Kaulâ atarètan bân sampèyan dhunnya akhèrat, mandhâr rajâ manfaatda. Sèttong salamet, salamet kabbhi. Amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, abhâsa kita. Bahkan mènabi lebur adu'aaghi orèng laèn, èolangana polè, bahkan mènabi lebur adu'aaghi orèng laèn, maka du'a kènto bhâkal abâli ka abâ'. Sampè' bâdâ dhâbuna ulama, orèng sè adu'aaghi orèng Islam lakè' bân binè' èolangè sampè' 28 kalè, kènto èjhâmin du'ana mustajab. Dan ko' apa? Èngghi sèngko' bâdâ napa? Mbak, saè, nèngghi ka attas saè, Pak. Tako' labu gini. Enga' mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan para rabu mènabi ngaholè ka'dinto pas è dhâlem atè ka'dinto cè' èstona terro adu'aaghi orèng sè ampon sobung omor, buktèyaghi bhâkal abâli ka kaulâ bân sampèyan. Napa sè bâli? Abâ' èsapora bân duwâ' èparèngè barokah. Terutama bi' orèng bâ ngoca' malem Jum'at. Jhâ' adhântè' malem Jum'at. Bân arè du'aaghi. Adhântè' malem Jum'at malolo. Sala adhântè' malem Jum'at paghi' ngoca' ghi' adhântè' Jum'at Manis. Iyâ sabulân sakalèyan. Ta' osa adhântè' Jum'at Manis sampèyan. Jum'at napa bhâi. Èngghi. Jhâ' dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan, mon ta' Jum'at nèka ta' adu'aa. Ai. Ampon. Bâghi la bâghi. Bhender. Sampèyan sè asholawat adhântè' bulân Molod. Abbhu, sataon sakalèyan. Takèpè' la takèpè'. Bhender? Empèyan makè la takèpè', bulân takèpè', maca sholawat. Saarè samalem la maca sholawat malolo sampèyan. Bagus. Orèng sè saarè samalem maca sholawat malolo, ta' ambu, duwâ' sè bhâkal èkaollè. Tong, èsapora dhusana. Duwâ', èpatekka hajhâddhâ. Tekka hajhât. Jhâ' rèng mangkèn nèka bânnya' rèng nakal. Terro sè tèngghi dârâjhât, kèng sengka sè atapa bân sè alakowa. È dimma sè nemmowa? Ta' kèra nemmo. Dimma? Nèko kaulâ bân empèyan panèka terro tèngghi sè dârâjhât, terro tèngghi, yâ. Terro dhâddhiyâ rèng molja, terro dhâddhiyâ rèng ghâghâ, terro dhâddhiyâ orèng sè tingkatna luar biasa. Kèng sengka sè atapa'a, sengka sè alakowa, ta' bisa. Bhender? Terro mutiara, kèng ajhurkong malolo. Dimma? Yâ, mon terro tèngghiyâ dârâjhât, lem-malem jhâ' patè tèdung. "Wa man thalabal ula sahiral layali." Sapa orèng sè terro tèngghi dârâjhât, lem-malem, yâ jhâ', anu, jhâ' lepas tèdung malolo. Yâ jhâ' begadang malolo, makè ta' tèdung. Makè ta' tèdung mon begadang. Dâ' remma carana? Ta' tèdung lem-malem pènta ka Allah, karna dârâjhât kènto bâdâ è langngè', bâdâ è bhumè. Dhâddhi arju è attas langngè', ghâgghâr è bhumè, ghulâ bân sampèyan bhâkal ollèya pangkat sè tèngghi. Mon pangkat bâdâ pangkat. Betul? Mon pangkat nèka ollè kèng karna dhâddhi jabatan tertentu, jabatanna tadâ' la ta' ollè. Tapè mon pangkat kènto èkaollè dâri sabâb kamoljâ'ân bân èpamolja sareng Allah sampai kapanpun, jangankan masih hidup, sampai wafat orang itu tetap mulia. Bâdâ sè kajâpo'? La dhuli pamaso' ka museum mon bâdâ sè kajâpo'. Seppo ghâllu. Jhâ' sèdhâna ampon 100, Ka'. 100 ampon, satu abad. Wafatnya beliau itu 1925. NU itu 1926. Iya, betul ya? 1926. Beliau 1925. Satu abad NU pon. NU dalam hari satu abad. Syekhona Kholil, berarti ngadâ'ân berarti. Mon paghi' bâdâ sè kajâpo', bânnè rè. La, la. Ngara bâk por-campor bân malaèkat orèng rè. Mon 125, sèdhâna. Sèdhâna bânnè odi' nèka. Mon sowarghâna, wah, bârâmpa kan. Ta' kèra kajâpo'. Kita ta' kajâpo' ka Syekhona Kholil, tapè kita, kaulâ bân ajunan, segghut acabis ka Syekhona Kholil nèng è Bhângkalan. Abis-abis. Betul? Kaulâ bân sampèyan bâdâ sè kajâpo' ka Sunan Ampel? Abos. Mon kajâpo' ka rèya polè sara ghâllu. Jhâ' ka Syekhona Kholil ta' kajâpo' polè ka Sunan Ampel. Wah, ka Sunan Giri, jhân ta' kajâpo', jhân ta' kajâpo', jhân ta' kajâpo'. Tapè kaulâ bân sampèyan istiqomah. Kenapa? Kemuliaannya ka'dinto èparèngaghi bân Allah. Bânnè kèng karna pèssè, bânnè kèng karna jabatan, tapè kamoljâ'ânna kèng karna ketakwaan. "Inna akramakum indallahi atqakum." Bahwa paling mulianya kalian di sisi Allah adalah orang yang paling takutnya kalian kepada Allah. Ta' aghuli sakalè. Acora cengngek rowa. Mandhâr tako'a ka Allah. Samangkèn, bânnè tako' ka Allah sè bhunten. Talangkong, sè èkatako'è sèra? Wartawan, LSM, kejaksaan, KPK. Rèng ampo, sè èkatako'è sèra? Din-dhâddin. Bâdâ rampok. Wah, la raè. Terros salamet mon bâdâ pakpok rampok rella, la. Jhâ' pakpok rampok, nèser, sa' lako abit, pasan la ollè rampokka. Jangan ya, Dek, ya, jangan. Sampèyan nyambi patri, ghuru, tèngghi mon lem-malem, ghuru, majalan. Kosok, kosok. Dit, dit, dit. Ghâruwa bânnè din-dhâddin, sampèyan kèng tako' ka jâng-bâjângnga dhibi' rowa. Torè napa? Bâdâ ayat kursi kana. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La lèbât sampèyan makè ghir-pèngghir kobhurân. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Pas, sret, wa la ya'uduhu. Lho lah. Dang no. Aduh, mon can sè maca ayat kursi sè komo. Can la bâdâ sek-kresek, wa la ya'uduhu. Wes, lanjut, ghi. Dâri ma' ghi buru du'a, ghi. Embiyan mon ta' du'a, bâdâ ghâmpang. Ta' osa mo'-kèmo'. Ta' osa. Bâdâ sè ghâmpang. Terro onènga. Ngala' pèssè. Ngala' pèssè embiyan. 10.000 bâgi ka na'-kana' yatim. Kertekkaghi lem atèna. Sedekana eppa', sedekana embu'. Aduh, la telpon molo, aduh, ya kan. Malem ghâllu. La. Kita marè. Apa iyâ jârèng jât kita marè ongghu. Yâ mon polana ghulâ sè sala, ro. Muslim ma' ta' lem dâteng. La bârâmpa mennit la? 25? Èngghi sampè' 40, ghulâ ta' bisa sajjhâm. Kassa' nèka telpon molo, ghulâ pak ètemmo karona. Bârâmpa la? 25. Berarti 40 mennit. Bârâmpa, korang bârâmpa mennit lagi? Korang 15. Heh. Sampèyan ma' molaè ghellâ' ko' ta' dhuli pongghâ. Ya, anu la, sajjhâm lebbi. Neng, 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 ra. Bukan salahku, tapi salah dirimu. Ta' dhuli dâteng, bân, molaè ghellâ'. Wes, lanjut, ghi. Ngala'.